ekeko Moses mushan into eso. Intanafa man he be eja ejurebo eyibi koso. Moses obom ekabe eyibie eja kanto ke inso emaya. Inchi Moses benke eyibie teba bone muhute ayoso. Moka ajoko be etrim. Omi benke hu Moses. Ja o nanse intukuta ekabe poko wajire internaten. Mi faji nyimpo. Osani Abraham, Isaac ne Jacob nyimpo. Inchi Moses kata masebito. Ekabe mudufun be mahu nyimpo ne mu. Nyimpo ye mu be. Mihu Egypt fo pami ne akonte amana di minsha. Minka amajo ne amalusumbo amamaneo. Ne minkai apamte mine Abraham ambe. Be mene asete mi ahe obwe ya na. Inti o ne mimbo mi adwen be mi aswa. Ne mena mule Egypt aseso. Ne mena mu yo ema prom eso. Mi bo he ase. Shamfa. Yesu mo be ya ye fero be mu na ne mi inshayo. Inchi Moses ye nyimpo be. Enedi mi ne osuma mi faro kanki. Nyimpo jama no be. Mi akwen o. Nkete anibale Egypti. Ani asume mibo kenke muso. Moses ye. Kemiyo amukanki ya mube amusani nyimpo insuma miye. Ke amubisa mi muada. Eme adana miyam. Nyimpo ye mube. Ya mube nyimpote muada di mifa insuma mi anikanki. Inchi Moses ye. Ke amumi ya mi aso ne amusomi diwe. Kamu yebe emedi anokwale be nyimpo ba mikanki. Emene mibo. Inchi nyimpo jama no ye mube. Emeno kita Moses. Moses ye. Puma. Muyebe. 2. Intinafa. Puma dan owo. Muyeno okyo be. Klemo okyo. Moses bete owe na intinafa edan puma okyo. Nyimpo ye mube. Bo emu kamune amusodi be. Amusani nyimpo eba okanki. Mukanani ato abofun okyo. Muye. Ono babisha o mama insi bo wapote na oja klan. Moses bo te nyimpo anye mwe pepepe. Munimbabi ansha mumuma insi anja lewie. Ben na ikwata. Ebe munimbabi anklansi anrant na mukwata yo ne mubabi ebo tebe tate fokyo. Nyimpo ye mube. Ke amumi so dibo ale efun ato enyomowe. Be sanal inchie kone opupo kaite. Ke inchie lada inkla. Moses ye mube. O nyimpo. Onyibe mi ablabote. Danfun eboni na mi be mi atale flabi. Ne mi ano wo mitene suma osonkotete. Nyimpo ye mube. Mini mi ason laura onato ne mi suma onimi Aaron ne mukwen o. Ne oye mute ahia be erite ma ye insha. Ebe kote entwen Moses tina odefe awisho ke mubambo osanhe intoso. Esimenti one nyimpo chake Moses abrabo ne mubone osante maso insafun. Infi alafa na inshin. Nyimpo adwen di be majamu insha adonkofo ebo Egypt aseso. Owe esimenti one nyimpo bete oshane mabo mle ne mundi dembo mu wire tobo asumi agbomu. Emene wadwen yo bo Moses ten bo nyimpo tumi bo wabrabo so. Ne temu asin hewoso bo ebete nyoma abuni bo wabraboto.